Los Montes de María, como que uno nace inyectado nace con ese timbre musical de compositores, de instrumentistas, de vocación oral, o sea, poeta, ser poético. Los Montes de María pues inspiran mucho en los atardeceres, cuando uno sube una montaña y mira el atardecer, se inspira el cantar de los animales silvestres. Todo esto lleva a uno a abrazar a los Montes de María, a quererlo, o sea, a llevarlo en el corazón. Bueno, cuando yo escucho un instrumento de esto hecho por mi persona, pues yo me lleno de emoción. Soy grande como ese instrumento que está sonando, que está alegrando a un público grande, ¿no? El Festival Nacional Autóctono de Gaitas del municipio de San Jacinto es un espacio que se le brinda no solamente a los sanjacinteros, sino a todos los habitantes del territorio colombiano, para que vengan a disfrutar de la cultura que nos dejaron nuestros ancestros, los indígenas y también de la raza africana.
Inicialmente empezaron los gaiteros viejos y lograron hacer 4 o 5 festivales. Después eso quedó acéfalo y nosotros, viendo la necesidad de seguir con esto, creamos la Corporación Folclórica Artesanal y hace 25 años estamos en este tema. Pensábamos que con toda esta guerra, con toda esta cosa que hubo en Monte de María, con toda la violencia que se engendró en Monte de María, no paramos de hacer el festival, a pesar de que, bueno, mucha gente se tuvo que ir de los pueblos, especialmente San Jacinto, pero a pesar de toda esa violencia, el Festival Nacional Autóctono de Gaita ofrecía un espacio de paz entre toda la violencia que había en Montes de María, porque parece 15 o 20 días antes del festival se paraban todas las armas y después del festival demoramos un mes, mes y medio, tranquilos completamente. Parecía como que el festival fuera ese aliciente que la gente esperaba para calmar todo. Entonces, por eso hoy que cumplimos 25 años, decimos 25 años generando paz y convivencia en Montes de María. Una de las cosas que justamente nosotros empezamos a rescatar y a decir es que Montes de María es más allá de la mancha roja. Montes de María es otra cosa, es lo que tú estás viviendo hoy. Cuando vino esa guerra pisando duro, obvio que nos metió en el miedo, odio que nos asustó, obvio que nos arrinconó, obvio que también nos dejó sin la palabra, ¿verdad? ¿Y quién es la que viene a poner a circular la palabra de nuevo? Los tambores y las gaitas. Entonces todo lo cultural, más allá de las manifestaciones culturales, es la manera de ser, de pensar, de hablar, de contar y de vivir. Y nosotros que somos del Caribe siempre somos para afuera. El conflicto nos metió hacia adentro. Somos narradores por naturaleza. Entonces ya no contábamos los cuentos en las puertas de las calles, sino que nos metieron hacia adentro, al traspatio. Y en el traspatio no hace como una parranda hoy, con bulla, con sonido, como hemos visto que hasta los niños no se aguantan de estar tocando las tamboras porque está allí viva la tradición. Entonces, en ese sentido, cuando nos meten en el silencio, nos cercenan la palabra. Y uno tiene tanto miedo hasta de pensar, porque el miedo se podía sentir. Y lo puede contar Jorge Quiroz Braco, el director del museo de acá, que en Chalán o por allá cuando estaba vetado ir, y se hicieron unos disparos al aire. Intentaba ver una toma, y entonces todo el mundo se fue, obviamente. Sin embargo, alguien pensó rápido y fue Jorge Quiroz con el grupo de gaitas acá y la gente que estaba organizando la correría montemariana por todos los municipios. Y se empezó a tocar el tambor sin ser tambolero, ¿entiendes? Pero el tambor volvió a convocar y nos volvimos a quedar ahí y dijimos, ok, estamos aquí y esto no va, la tarima no va a irrespetarse. Y no se irrespetó, como tampoco se respetó en ningún momento. Tú no has visto aquí en el Festival de los 25 años que se haya suspendido por la guerra. En ese sentido, fíjate, si tú te pones a ver, en el mes de octubre, por ejemplo, hay el Festival de Gaita de Oveja, los tambores de Palenque, la muestra folclórica de Zambrano, el Festival de Ñame de San Cayetano. Dirán, pero los costeños nada más se la paran de fiesta en fiesta. Pues sí, porque la fiesta es la vida, porque uno también tiene que estar en la fiesta.
objetivo del festival, primero que todo, es mantener y fortalecer la música de la gaita. ¿Qué buscamos con eso? Que los niños y jóvenes se apersonen, tengan ese sentido de pertenencia por este género. ¿En qué sentido? En lo que llevamos. Es posible que el objetivo, o sea, se esté logrando. Porque si nosotros vemos cientos de niños bailando al son del ritmo de la gaita, eso es lo que buscamos. No queremos una sociedad en conflicto, unos jóvenes desviados por lo que ya sabemos, el caso del alcoholismo, la drogadicción, eso no queremos, sino que se salgan de ese tipo de rutina y ellos tomen el ritmo, o sea, una vida sana y llena de amor, de cultura y de nuestra música. Yo llegué hasta el Cerro de Maco, esa bella serranía. Me puse a mirar un rato a los montes de María. Me sentí como en el cielo y mi alma se entusiasmó. Me acordé de aquel mochuelo que Joche Puca cogió. De la libertad su encierro, su triste historia dejó. Montes de María, que azul es tu cielo. Hoy en todo el pueblo brilla la alegría. Suenan las maracas, retumba el tambor, la tamborigaita con el llamador. Suenan las maracas, retumba el tambor, la tamborigaita con el llamador. Pensa en Jacintero, canta con amor, como hizo el mochuelo en una ocasión, surcando las nubes, viajar a tu canto, que el folclor perdure como el Cerro de Maco, que el folclor perdure como el Cerro de Maco. En todo este proceso hemos contado durante mucho rato con la ayuda y con la participación en todos estos procesos que llevamos con el Ministerio de Cultura y el Programa Nacional de Concertación. Es una gran ayuda que para nosotros invertir en las comunidades, en la comunidad, esa ayuda que hace el Ministerio por medio de sus proyectos y el Programa Nacional de Concertación nos ayuda a que nuestros niños, nuestros jóvenes se vayan formando y se apropien de su cultura, y por eso pues son 15 años de ayuda que estamos trabajando con el Ministerio. El llamado que hacemos a los gobernadores, a los alcaldes de Bolívar y Sucre, que nosotros tenemos ese patrimonio vivo, que es la música de gaita, esta música ancestral que se ha ido transmitiendo de generación en generación y que es herencia de nuestros antepasados. Pues en medio de toda la violencia que se vivió, nosotros vemos que la música de gaita era el único aliciente que en estos municipios de Montes de María, que fue tan azotado por la violencia, habría un espacio para que la gente tuviera un poco de reposo de toda esa violencia que se vivió en Montes de María. Por lo tanto, pues yo pienso que es muy importante tener en cuenta
que ese patrimonio debemos honrarlo. Yo pienso que la gaita montemariana debería ya estar siendo patrimonio material, cultural de la nación y de la humanidad. Primero porque es un canto ancestral, segundo porque es una música sublime, tercero porque los instrumentos con que ellas se hacen y se tocan también son un elemento en lo cultural muy importante, no solo desde el aspecto cultural, sino también cómo alrededor de ellos y de la lutería se puede hacer un trabajo también de que las familias campesinas, que son las que fabrican estos instrumentos, tengan una salida en la parte económica para su sustento. Cosas que a uno le emocionan a veces, muchas veces, porque cuando, por ejemplo, estamos iniciando la organización del festival, la gente nos llama en la calle, ¿qué necesitan? ¿Qué podemos aportar para que ustedes, para que queden bien? Desde las personas más humildes hasta las que más pueden, nos ofrecen su ayuda. Por ejemplo, esta mañana cuando venía con ustedes, me entraron varias llamadas. Me llamó gente de aquí de la comunidad, pero que viven fuera. Unos me decían, danos el número de cuenta de la corporación que te vamos a consignar 150,000 pesos. El otro me llama para decir, este año no nos tocaron, pero ¿qué quieren para ofrecer, para darles? Y así han venido mucha gente y nos piden el número de cuenta para consignar que los 20, los 50, los 100. Y de todas maneras es una ayuda, porque si sabemos que la empresa privada pues muchas veces falla. Con el ministerio que contamos siempre, los recursos que tenemos no alcanzan. Entonces la gente se ha apropiado y sabe que eso es así y también tratan de ayudar. Entonces pues es una cosa bien bonita. Por ejemplo, esta mañana yo decía, ¿cómo será para que estos jóvenes que están ayudando hoy tengan un vestido, una cosa que los identifique a todos? Entonces digo, bueno, vamos a llamar a esta persona a ver qué dice. Entonces, como son 40 los jóvenes que están ayudando, yo le dije al amigo, necesitamos 40 suéteres blancos para vestir a todos los jóvenes de blanco hoy, porque estamos en 25 años generando paz y convivencia y necesitamos, dice, no, enseguida ven por ellos, por los 40 suéteres bien buenos que están. Entonces pues ya tenemos esa respuesta ahí y que la gente sí valora realmente lo que uno hace y valoran su patrimonio también.